Ningkan kimi ningkarong pura kangri kangkrang pen gari kevek RV Chilangle RA Chilangle ajok amethang amat kisung ke phonang pen kaprek aphansatami kipasung te kangabang claim cleara kachire pen gari motor kevek henlo methang aphan lapen kaprek aphansatami kapijok akinang sot Lasong si Jirikindeng Police Station angkang Mothaderong Amekar Joljis terang pen anaris hanse piatum asopo klitar terang ningkan trok siaphan kedamtang arkoi ni pai isiar ni kang sama porhut pang tek atum gari pen petong kang pit amat kadrupusi birtalong kipatong te kang ahud akhir kang tang rakajok areng hu keso akhir ingtang rak anpindo areng keso ningkan trok si klitar terang non amat hojai Ham Hospital along si Chilang Ponbomlo. Kletar terang aphan ke patong tekang pit atuma phanabangki tang thekdun thedal bonta rong asor lapen hemasor atum Jirikindeng Police Station along anpalidam si lampoi palidamlo. Bonda ke patong vik atum komatluni klardak pen long lelang. Terang, anelirong ke muthade bi. Apula. Kan nonhala sausu aphan kapitong alama puthak sinali ni fastum hanta akiro pilo nang itum nangkar jithega pot komudi thega pot suri kadom nang itum ta pajirlo sonali kisung mangke pini ani jang sam homoy pathek thai gari atum pum goilum pen wang mase osomara tum son LP school along atwar long joilo amase gari ba speed peak amase Usumar kiyo yung bosi ala gariya tumse asap soke chikhang chat niya porlo. Asta mela ka speed join ne pen usumar la nili sopo nombor kit home ophanambang ke pitong kang fit apulaya. Nante kosono nali sopo koano kisso pine amek dolo ma jan. Kisso bang ke amek dolo serius lo arelong takiroi thunang lo aro sona nenglong takiroi nang lo tapena sona phualong ta pinangan ke amek dolo apulaya nang litum ka petong vega gari phane chinilo ma tanthek thek ma tanthek thek thala Jirikindeng pen samsing inti karbing long lai